Akan tuah bukti geutanyoe dari TikTok, geukalon bak FB, geuchat, geukalon bak TikTok, sigoe teuk kan. Nyoe rakan-rakan geutanyoe nyang jak dari Langsa. Dari Langsa keu Banda Aceh beuh. Nyang kalon Honda Ninja. Nyang minat-minat langsung neujak lé keunoe, bang. Langsung neujak lé keunoe beuh. Honda nyang padum-padum nyoe tu pada nyoe. Honda na padum-padum nyoe tu lah nyoe. Neujak ju bang, dari JO Honda je ka intat tu. Langsung lokasi nyoe Honda. Neujak ju langsung lokasi Honda ka intat. Asai awak droen beuyakin até beuh, bèk na ragu-ragu. Ya, datangkan saksi ke tempat, kalon Honda, cek Honda, Honda dapet moto, langsung dikeue rumoh troh beuh. Ya.